Èn na so wi e bigin a programa nanga poku fu Sargi Pamonti nanga en Monty Boys. Èn efu yu luku bun, dan yu e si den sma di e volg unu na FB, dan yu e si a brada kba. Taki nanga a brada disi wi o taki fu tide. Bika un ben taki nanga en kba, ma a tyari sabi. Dus un no kan libi en meki a gwe. Dan un ben denki taki wi o gi en wan pauze. Ma un ben wani gi en wan moro langa pauze. Ma yu sabi fa sani, den sani e waka leki fa a mus waka. Dus un syatu a pauze fu en. Meki tide a de baka nanga unu dyaso ini a studio. Brada Sako, o fa mi brada? E go, mi brada Solo. Ei, mi. Nanga nen fu a Nana Kedi, a Man Kedi, a Mpo. Mi mus taki. God de Zoon, God de Heilige Geest. Dati na den dri, no? Dati na den dri. Ma te yu e taki tru, dan yu e taki a Nana Kedi, a Man Kedi, a Mpo. Ma te yu go a kerki, dan san yu e taki? God de Vader, God de Zoon en de Heilige Geest. Dus na wan. Na wan. En den wan diferenti. Efu yu no sabi a Bijbel, toch, yu no sabi a sani. Want efu yu luku a man pe a Bijbel bigin, dan yu o si taki na Afrika. Oh, oké. Efu yu go leisi a man bun, yu go luku, efu yu go luku Yesus tori, yu go luku Moses tori, dan yu o si a man taki, yongu, taki a dape libi bigin. Oh, oké, oké. Want mi e yere a sani disi ook vaak, ya. Taki a beschaving na Afrika a bigin. Ya. En den wetiman teki en, dan den man meki en na den eigi fasi, kopiëri en, en den taki dati na fu den. Dati mi e yere, mi no sabi, mi no sabi. Laatst mi skreki, mi brada Solo, dati mi si wan sani na FB, de oudste bewoners fu China, na blakasma. Mi si so wan sani psa ook tu, ma a tru. A tru. Te yu luku den man fesi, den e si taki den man na Sneisi, ma den man blaka. De oudste bewoners fu India, na blakaman. Ya. En te now den man dati de, nanga langa wiwiri, den man kon weinig, want ini ala den kondre dati, den man roei den man uit. Den man roei den man uit. Dus den man san kon baka, den man, den mixman. Alamala den man roei den blaka, echte blaka, den man roei den man uit. Oké, oké. Dus efu mi hoop taki wan leisi te den tra brada fu unu san sabi, man san e go na India, dan den man aksi, unu dyaso ben kari den man, den blaka Hindustani brada nanga sisa fu unu ben kari den man Madras kuli. O ya, mi yere a wortu dati ya. Ya. Den man dati blaka echte. Ma den man san blaka e abi a wiwiri disi, den man de san abi a wiwiri di. Ma tori disi dati a wan sortu gevoelig tori. No, no go fase. No, no, no go tapu a tori dati. No fase, no fase. Luku no, tide un wisi baka, un si wan nyun dei. Na san a de. Toch? En a dei san un si na, leki fa un e taki, mi e taki opperbouwmeester, ya, mi e taki Anana. So. Meki un si a dei. San a de. En a dei prati, a dei a no leki fa a bigin e kba. No, no. A dei e lon, e lon, e lon, e lon. A lon fu a dei, fa a prati, leki fa yu sabi, fa a dei prati. Moi, fu san mi yere, fu san mi leri fu den granwan, den wan san o go na fesi, dan yu abi, den man e taki ala sani prati a dri. Ma yu abi sani san prati a fo pisi. Kwart, kwart, een vierde deel. En so, efu yu luku a dei, dan a prati a fo. Ya. Den 24 yuru prati a fo. Prati a fo. Siksi, siksi, siksi. Taki nanga mi. A bigin a neti. Pe neti e bigin? Neti e bigin 6 yuru kon miti 12 yuru. 00 uur den man kari en. Dan dape den e bigin kisi wan tra sani san o kon baka kon miti 6 yuru. Dati den kari musdei. Dan te musdei doro, den e kisi 6 yuru mamanten kon miti 12 yuru. Deiten. Dei, na mamanten, ma na deiten un de, dus a deiten a prati tu toch. Dan 12 yuru kon miti 6 yuru baka, toch. Dati na baka breki, baka dina. Dan wi kari baka nna. Baka nna, tra sma e taki baka breki, omdat meestal 12 yuru, meestal den man e taki den go breki, mi e go pauze. Breki, daarom den man e taki baka breki. Want a breki eigenlijk na pauze. Pauze. Toch? Te den man singi taki, breki o, breki o, suma wroko a mu nyan. Pauze, pauze. Te a man wroko, yu mus gi a man nyan. Dus a man pauze. Èn na wan sani san de na grontapu san musu, winsi pe a man e wroko, toch boiti katibo, yu mus gi a man pauze. Oké, breiti. Dati na 12 yuru kon miti 6 yuru. Dati so yu e kisi baka 6 yuru. Toch kon miti a yuru dati baka. 12 yuru, 12 yuru a neti. Ya, den sa prati afo. Wan tra sani san prati afo, mi brada. Mi e kon baka so meti ini tapu a yuru sani. Wan tra sani san prati afo na tori. Yu abi Ananstori. Ananstori, solanga yu yere Ananstori, dati wani taki meti e kon voor ini a tori dati. A tori dati e go moro furu over meti. Dan yu abi raitori. Den man kari a man raadsel. Dan yu abi a gerstori. Dati na tori san vergelijk. Yu kan vergelijk en. Dan yu abi fosten tori. Dati na sani san ben psa ini a ten san un ben de baka. Èn dus mi yere den man e bari, den man e kari wan sani batotori. Batotori no e bestaan. Fa so? Nee. Dan pe den man kmopo nanga a batotori? Den man kmopo nanga wan sani batotori. Omdat mi nanga wantu brada ben de ini SRS èn dan un taki a sani, dan mi taki bato. Dan a brada teki a sani gwe doro taki bato, ma batotori no e bestaan. Ini a tori san de, want ala den fo tori abi fa yu e opo a tori, nanga fa yu e sluit a tori, nanga fa yu e koti a tori. Dan ini a tori, na leki te yu o gi wan seminar of wan lezing, dan yu abi wan man san de, toch, a man dati na ceremoniemeester of san. Moderator. A man na voorzitter. A man e coördineer a sani, toch. Dan a man dati na a man san e lei a heri sani. Dan te mi na toriman, storyteller, dan mi e gi a tori, dan wan man o bari gi mi bato. Dan te a man bari bato, a man no mag bari bato mi ben drape. Anders a man na maniri. Te a man bari bato, dati wani taki wacht even. Stop, wacht even. Dan mi, toch, efu mi wani dan mi e stop. Ma efu mi no wani mi e go doro, dan a voorzitter, a coördinator kan stop mi fu gi a man okasi. Toch, dan mi of a voorzitter o aksi a man taki, te a man bari bato dan mi o aksi, yu ben dape? Dan a man o taki mi ben dape. Of a man kan taki tu, mi no ben dape, ma mi ben yere. Dan mi o aksi a man now taki, di yu ben dape, san yu si? Of di yu ben dape, di yu no ben dape, san yu yere? Dan a man o taki san a man si, of san a man ben yere, san man of frow. Toch? Dan efu a man taki wan sani san a no tru, dan mi kan plei nanga a man, want now a tori o bigin eigenlijk. Te a man taki a ben dape. Dan efu a man taki wan manya bon ben dape, dan mi o aksi a man sortu manya a ben e gi. Dus dan un kan kmoto tapu a heri tori san mi bigin nanga en. Dan yu si o fara wan tori kan go ini wan dei of wan neti. Toch, wan manya bon ben dape, sortu manya a ben e gi, te yu ben abra broki, san yu ben si? Ma yu abi wan tra sani, san te a man bari taki bato, mi ben dape. Dan wan man kan bari punt van orde. Èn punt van orde moro hei. Toch? Want a orde e verstoor, dan a man o taki yongu taki fa a waka. Dan a man kan bari taki, obrinyo. San dati, obrinyo? Obrinyo na punt van orde. Dus bato na stop. Bato na stop. Obrinyo. Obrinyo na punt van orde. Want a orde, a sani san a man e taki dape no tru. Yu sabi, dan a man o bari obrinyo. Dan a man o kon leg uit fa a mus de. Dan a man o leg uit now taki ei, na so. Dus wan heri discussie kan ontstaan na wan, wan heri discussie e ontstaan na wan tori. Èn a no trobi sortu wan fu den fo tori. A no trobi sortu wan fu den fo tori. Fo tori toch of dri? Fo. Fo den, ya. Fo den. Ma te a man bari bato, dan a tra man bari taki obrinyo. Ma dan a man no gi a man gelegenheid fu a man taki, dan fa a orde verstoor, a orde no e verstoor toch. Dan yu no kan meki wan punt fu orde. Dan mi kan bari gi a man taki: tu wisi, tyen wisi. Tu wisi? Tu wisi, tyen wisi. Tu sabiman no kan de dya. Un tyari code, un tyari code. Dus den bigisma fosi, te den man ben sani, èn dati ben de den switi. Toch? A fasi fa sma o weri en krosi kon, a fasi fa sma o waka, ala den sani dati abi wan betekenis. Abi wan betekenis. Ma wi e kon tapu a pistol dati, want now un psa gwe pe un ben de, èn un ben de. Dan wi na dei nanga neti. Ya, dape un ben de. Dan un ben de na a foprati. Ya, oké. Toch? Dan a foprati, mi brada, abi en code ook tu. Want yu abi dati son sma no e beri sma baka 12 yuru. 12 yuru a dei of 12 yuru? 12 yuru a dei. Den man no e beri, wi e kon na di fu beri fu neti. Son sma no e beri baka 12 yuru. Ma now un si taki lespeki no de na a sani dati. Ma fu san lespeki ben de fu yu beri fosi 12 yuru? A lespeki ben de, want yu abi a son, den man san e bribi na son, yu abi man san e bribi ini winti, toch, a winti san e wai, nanga yu abi man san e bribi ini neti, nanga yu abi man san e bribi ini muntyentyi, yu abi man san e bribi ini a bliksem, en ga zo voort. Toch? Omdat ala den sani abi den gadu. Wi e kon dadelijk tapu a sani fu a gadu. Yu sabi tra dei un ben taki fu den dri gadu. Dus dan, unu kriyoro sma, fosi yu no ben mag de baka 6 yuru na berpe, un kari en dyari. Baka 6 yuru den man no ben beri sma. Solanga 5 yuru, 5:30, den man san ben tyari fosi, den man sabi, yu mu kmoto ini a dyari. Want a no fu yu moro, wan neti o bigin. Dan tra sani e opo, e waka. Want moro sani de tussen hemel nanga grontapu. Dan na den sma dati yuru now. Ya. Ma dan yu abi na den tra bribisma owktu, san taki yongu taki, ei, fosi a son go na loktu, dan un mus beri a sma. Ya. Want fosi, te wan sma ben dede, dan a dei te a sma dede, na a sem dei dati den sma e beri a sma. A leki moslim. Na dati a so a ben de na unu tu. A sma dede mamanten, dan fosi 6 yuru a mus beri, dati na unu bribi. Want dan yu abi a dri dei. A derde dei a opstanding, toch? Dan yu abi seibi dei, yu abi aiti dei, yu abi 3 wiki, yu abi 6 wiki, yu abi 7 wiki. Ma now rouwproces no de moro, mi brada. Dus lespeki no de moro, toch? Now un teki wan lo tra sani abra fleurige kleding. Ma un e tan tapu a yuru, na a yuru sani un de ete. Dan te a prati afo, dan yu abi bepaalde yuru baka, san na bepaalde sani yu e du. San bepaalde sani e waka. 3 yuru mus de ini mamanten. Den sma taki na takru yuru. 3 yuru bakadina, toch, ala pikin mus go didon. Na now sani kon de taki pikin e lon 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 gewoon dwars. Na takru yuru. Omdat kande man e begi. Èn te a man e begi, te a man e kari yeye, yu no sabi san a man e kari. Want ogri nanga bun na sei anga sei den e waka. A draad fu den man, tussen den man, a dun moro wan nai olo. Toch, bun nanga ogri na den tu e waka makandra. Son leisi yu e denki a bun yu du, ma na ogri. Son leisi yu denki na ogri yu du, ma na bun yu du. Toch, daarom a buku fu buku e bari yu fu no oordeel en veroordeel. A buku na Bijbel yu e bedoel? A Bijbel. Buku fa? Buku fu buku. Buku fu buku e bari yu fu no du den sani dati. Oh, dan mi taki, gij zult niet oordelen en veroordelen. Oordelen. Toch? Want daarom, awinsi wan rechter fu dya o gi strafu, toch, a kan gi a strafu, ma a strafu dati yu no ben mus kisi en. Ma te a natuur, wan brada ben aksi mi wan sani fu kulturu, taki san na kulturu, na a difrenti fu kulturu nanga winti. Dan mi taigi a man taki arki, kulturu na a bigin nanga a kba. Vanaf a man, Alpha, omega. Vanaf fa omega. Ala sani, ini fasi fa yu e nyan, fa yu e tyari yusrefi, ala sani na kulturu. Na tata bijvoorbeeld, dan den man prati en cultuur en kunst. Dus poku, dansi, ala den sani dati den man taki kleding na kunst. Omdat kulturu na ala sani kba. A bradi. Dus kulturu na a bigin nanga a kba. A dei de ini, ala sani de ini. De wetten fu a kulturu, de wetten van de natuur, geschreven en ongeschreven, de ini, dei na dei. Oké, ma toch mi wan sani no, mi no prisi helemaal nanga yu bedoel fu a dei. Omdat yu taki e taki, hè, en wan fu den taki di e taki, los fu a feit taki wi kriyoro-wan, wi blakawan, u lasi respeki, bikasi bifo u ben e beri, bifo a son knapu a loktu 12 yuru, dan u ben e beri kba, a kande waka abra, ma bifo 6 yuru, ala beriberi san mu psa kba, u kmopo na den sma dyari. Toch? Ala den sani dati kon verwater, want now na 2 yuru, 3 yuru yere sma e beri, ya, toch? Ya, oké, soms, zelden a e kon voor moro fu na yongu pikin di geboren, dede, di dede, den e beri mamanten, mi kon verstan. Moro fu den pikin dati den man e beri. Ma fosi mi go na a dei baka, over a beriberi sani. Fosi un no ben sabi san na bron, un e kari en crematie. Dan fa dan? San na a probleem dati, na wan probleem? Efu mi leki blakaman mi taki, nee, mi no wani beri, un bron mi. Mi fa mi dya, mi no wani den man poti mi a kelder. Den man poti mi a doti. Mi taigi den pikin fu mi kba taki a dei te mi no de moro, un no abi fu go lasi moni go bai limousine, kon disi nanga dati, un no abi fu go bai bun diri kisi. Un no abi fu weri krosi gi mi, un mus domru mi. Te un doro, un mus naki a kisi panya, un poti mi a doti. Meki mi gwe ini a doti. Omdat na fu doti yu meki, èn na fu doti yu o tron. Kon un luku efu a tru. Brada Solo, yu kan wasi fa yu wani. Yu kan wasi nanga san yu wani. Te yu kba, te yu skin drei, teki yu anu, dan yu griti en ondro yu oksel of ondro yu neki, dan yu o si efu doti no e kmoto. Griti en, toch, nati nati en pikin so, a no mus nati furu, a mus kowru, dan yu griti en, dan yu o si taki na, a no trobi efu yu kleur krin of san, dan yu o si san e kon ini yu anu. Taki doti e kmoto na yu anu. Yu e si en, yu e si en duidelijk. Na fu dati yu meki, na dati yu o tron. Dan fu sanede yu o kon poti mi ini ston? Te yu o poti mi ini ston, a wan tra sani. Den man ben kibri bepaalde man, den man ben balsem, want a no tide taki tide balsem kon. Someni langa balsem ben de. Ma dati a wan tra tori, un no go na mystic tori. Toch? Want sensi ini Afrika den sani dati ben de. Maar te yu e bron, volgens a bribi fu unu, bron ben de kba, ma den man san den man ben bron, na heks. Wi sati man yu kan taki. Wi sati sma, den sma dati, den ben gi faya. Dus den man no wani, yu no mus go na doti gewoon. Yu mus bron. Den man ben bron yu. Tyari go na stapel, tai yu, bron yu. A san ben de. Toch? Ma yongu pikin na mamanten yu e beri. Ogrisma, efu yu no e beri en, dan yu e go trowe en meki tin furu nyan en. Kaba. Iya. Mi sa man go tron mi famiri, winsi fa a ben ogri, ben ktin fowru nyan en. Yere no, aksi a de, mi no sabi, ver, ver in het binnenland a de ete. Den man e gwe go trowe, lon tyai gwe go trowe, dati te den man e kon baka na lon den man e lon, no wan man no e drai luku a baka. Mi howpu wan sma de san e arki san kan, amen, den man e go trowe yu, toch, èn den man e lon kon baka. Toch, a no trobi efu yu ben de mma of p'pa, toch, te den man beslis tak' yu, toch, efu yu de na libi, den man e puru yu uit a dorpu. Yu mu kmoto uit a dorpu dati, yu no kan tan dape. Èn na wan tra dorpu yu o go meki, ma yu no go na dorpu pe sma de kba. Want den sma dati o fanga yu, dan den man o toets tak' efu yu abi leti of den man pe yu poti gewoon so, puru den uit den dorp. Tak' fa. Efu yu luku Afrikan kino yu e si en te now. Èn te den man e puru yu, den man e sibi puru uit a dorp. Den man e broko taki of meki printa sibi. Den man e sibi, dus lichamelijk en geestelijk den man e puru yu. Ma even, oké. Ma efu un taki tak' a skin fu wan libisma na dri sani no, of a tu? Lichaam en geest no? Lichaam en geest. Tu. Lichaam en geest. Toch, a sma kon dede, dati wani taki a geest gwe libi a skin, dus a no dede. A gwe. Toch? Ma efu yu e tyari a dede skin gwe, a geest de ete pe a ogri ben de na ini. Daarom meki den man e sibi en puru toch. Den man e du sani, a yeye dati no mag kon, want a no mag kon. En reïncarnatie. Toch? A no mag kon dape baka ini a dorpu dati. Ya, sani de di un sabi. Den bigisma fu unu fu fosi, brada Solo, yu no ben go fosi zomaar ini wan famiri. Den man o aksi taki, suma na yu, fa yu nen? Dan den man o aksi taki, yongu, taki, o, Jeffrey. Dan sortu Jeffrey a yu? Dan den man o aksi, a man e gi yu nyan. Yu e dringi, ala sani, yu de dape, yu bereken tak' ai, yu de. A ten dati a man e aksi taki dan, wakti, wakti, wakti. Dan kaka, kaka san ben tan na a grafu fu strati drape, suma ben de fu yu? Dan yu taki, ya, lespeki bigisma man, lespeki, no mu yoku. A te yu gwe. Dan yu o yere a uitslag. Dan a boi of a meisje o yere a schot taki a disi no kan kon dya. Of a kan kon. Ma a sani dati no e psa moro. Brada Jeffrey, a no e, Solo, a no e psa, luku. Awinsi a ben sa wani, a te now, pranasi no de pranasi moro. Dus now, dyaso a foto mi abi mi moni, winsi fa mi mma of mi p'pa ogri, mi sa go trowe en? Mi no go trowe en toch. En efu a dame abi en moni, omgekeerd, of a man abi en moni, dan a mma nanga p'pa no abi, mi ouders o kon besluit gi mi. Toch, dan a pikin fu Sarju wani trow nanga mi. Dan Sarju ben kiri omen man. Dan den o kon taigi mi tak' mi no mus go libi nanga pikin fu Sarju. Den no o gi mi a moni dati toch. Dan mi kan pai moni gi den pikin fu mi go na skoro nanga san mi o go heri. Dus yu e si a sani. Dus ma wi e libi a pisi fu a kulturu tak' no, yu no kan go. Ya, ya. A materialistisch denki e teki abra. Waardoor a kulturu e verwaarloos. Kon luku a sani fu a dei. Want wan lo man ben aksi taki, yongu, tak' o ten, 12 yuru a neti, den man e taki 12 yuru a neti. 12 yuru a neti. Na mindri neti toch? Nee toch, mi brada. Ma 12 yuru a neti. Ma 12, de neti e eindig 12 yuru. A neti. 12 yuru a neti. Ya. Dan a einde 1 seconde over 12, na musudei. Ma na mindri neti toch? No, no, no. Mindri fu a neti na 9 yuru. So 9 yuru. 9 yuru a neti. 9 yuru a neti na mindri neti. Dati na mindri neti. Ma fu san ede? Kon teri en no. A e bigin a 6 toch. 7 yuru, 8 yuru, efu yu luku a yu finga, 9 yuru, a langa. Toch? Èn yu e firi en na yu skin tu, efu yu na yeyesma, yu e firi te 9 yuru de. Yu o si tak' yu ai mus tapu even. Dan yu o kisi now. 10 yuru. 10 yuru, 11 yuru, 12 yuru. Precies dyaso a e kon, want a man disi e bigin schakel e gwe. Dati na ini a mistik, tra sani e bigin psa kba. Want a man e bigin e sani. Toch? Yu mus luku taki solanga efu wan sma o friyari, den o go broko dei nanga en. Toch? En friyari de taki en owru yari. 1 seconde over 12. Toch? Dan a bazuin kon replei kon ini sei. Of den man e bari hip, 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 hure. Owru yari, toch, te nyun yari o kon. Dan den man e teri. Solanga a doro 12 yuru. Bam! Den man e bari Happy New Year, a wan tra yari, na wan tra dei. Toch? Maar den man no sabi san den man e du. A moment dati te den man e teki taki 12 yuru. Omdat 12 yuru a no wan zomaar yuru, 6 yuru, 12 yuru na bigin nanga sluiting. Na sani san a prati fu neti nanga dei. Dan yu mus bereken taki ala sortu sani de, yu mus luku en, mi brada. Na te den man e singi, bijvoorbeeld den man taki dede oso, ma san na no dede oso, na trowstu. Yu e go trowstu a sma. Na trowstu neti. Singi neti, singi neti of trowstu neti. Toch, want fosi dati den sma e tyari, ala sma e tyari wan sani kon gi a famiri. Fu yepi, fu saka a nowtu. Saka a nowtu. Toch, dan yu e trowstu a sma. Ya. Ma san e psa now, ini a prati fu a dei nanga neti, fu neti nanga musudei, dan den man e teki wan singi, wan gebeurtenis san psa na Getsemane. Fu a wan fu den bigi yeye, toch, Yesus. San taki, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot den Vaderen dan door mij. Dan kon un toets a man efu na wan yeye, want a wan sani kisi a man dape. Dan a man taki, mi wan broki, mi wan mande, krumanta mi ya, mi wan broki, mi wan mande, ma mande a mande. A man taki na mi na a broki san e waka go na a opper. A no taki moro no de, moro de. Dati na a bribi fu unu, daarom meki un e kon tapu a dri gado. Man taki moro man de. Toch, want man ben de na en fesi. Den man leki Moses, ala den man dati, yeye ben kisi den man dati kba. Dus te yu o taki winti of fa yu wani kari en, yu wani kari en tra fasi, neks no nyun. Na sani san ben de kba. Daarom wan fu den gadu, Kantasi gadu, a man taki, a mi ben de, mi ben de. A mi ben de, mi ben de. Mi koron gada mi mba, mi ben de granwe. Yere san a man taki, mi koron gado a mi mba. Mi ben de, den sama e kari en nen, a mi mba. Mi ben de granwe. A man ben de dape kba. Oké, ma fosi un kon go moro fara nanga a prati. Want mi no man agri ete nanga a mindri, fa den kari en? A mindri neti. Ai, a 9 yuru. Mi no man agri ete. Yu kan go luku a man, want na wetenschappelijk tori un e taki ya, mi brada. 1 seconde over 12 na musudei mamanten. Ya, dati wi sabi, ya, alaman sabi dati. Oké, maar 6 gedeeld door 2 is 12. Is 3, toch? Sorry, is 3. Oké. 3 dya, 3 dya, toch? Èn a 9, toch, te yu poti a man so, want dati na a sani, te yu bo go, want a abi 6, ma ini a mystiek abi wan tra sani dya ete. Yu si alamala, noiti ala den yuru de tra fasi, leki fa ala den finga de tra fasi. Èn a 9 na a moro tofu wan. Daarom dape a prati de. Èn na drape Yesus ben aksi taki pe den tra neigi de di mi yepi dyonsro de. Ala man e sribi. Daarom mi taigi yu taki yu ai mus tapu even 9 yuru. 9 yuru ala man en ai mus meki even so tetet. Winsi yu no tapu yu ai, yu o firi gewoon taki ei, a gersi wan sani lo psa. Na yu ai mus go eventjes, a e kenki. Ala libisma toch e kenki even. Ala sani e kenki. Ma a sani e gebeur so snel dati yusrefi, efu yu no abi ai of yesi, toch, yu no man si en of yere en, a buku e taki en tu. Tak' den wan san abi ai sa si, den wan san abi yesi sa yere. Efu yu no bow yusrefi kon tapu a niveau dati, dan yu no o si a sani dati. Ma 9 yuru na ini a mindri neti, 12 yuru na ini a kba fu mindri neti, fu neti. Luku san e psa te den man kiri den faya, te den man e singi. Winsi heri neti den sma no bari, den sma no du neks. A moment te den man o kiri a faya, dan den man e singi is middernacht. En in den hof, dan den man kiri a faya. Dati a 12 yuru na neti den man e du dati. Noiti, mi brada. Den man e kari sani kon san no bun. Yu e kari, yu mus luku tak' son sma e bari, dan den sma no sabi, dan den go du wan moro ogri sani. Den go lobi drangi den sma. Yu e faya toku, a no gi, yu no sabi san kon, yu e go poti drangi en. Yu no mag go poti drangi eigenlijk. Yu no sabi sortu yeye kon efu a wan boskopu a tyari kon. Want a man abra kba toku, a man opo kon. Na wan nyun dei fu a man, a man opo kon, a man na musudei mamanten, na a dei fu den man now fu waka. Den e kiri a faya ini a dungru, dan den man de ape kba. Want den man ben de drape kba, ma moment te yu du dati, dan den man o kon teki presi now. Want dungru na dungru ben de. Suma dati, den man san de? Den geest toch. Den geest. Èn den man prati a someni. Tra man taki yorka. Toch, yorka kan kon, kabra kan kon, profe kan kon. Na san o kon. Èn den abi ai fu si san kon. Yu mus abi ai fu si san kon. Omdat leki fa a de na libisma, na so a de na yeye tu. Yu abi bun wan, yu abi takru wan. Dus wakti, dus san mi e ferstan san yu e bedoel dyaso, na taki a singi san mi yere den sma e singi bun furu te singi neti of a trowsu neti fa yu kari en. Te 12 yuru te den man o kiri faya. Is midden, dan den man e kiri faya, dan den man e fetri, kiri faya, kiri faya, kiri den faya, kiri faya. Dus a singi dati no abi niks te maken nanga den doso yara, mi brada. Nee. Arki no, mi brada. Na di Yesus bo go na kruis, dan a man de na Getsemane. Daarom den man e poti a singi a bakasei, Getsemane, Getsemane. A man singi is middernacht en in den hof. Toch? Zijn jongeren slapen bij die strijd. Na 9 yuru a ben de. A no 12 yuru a neti. A no 12 yuru. 9 yuru. Daarom a man aksi den man, dan a man waka kon miti den man. Dan a man aksi den man taki: yongu, fa un e sribi so, yongu? Dan den man dyompo opo. Den man taki no, dan a man taigi den man taki no. Omdat a man sabi tak' na en wawan o de dape. A momenti dati, a man taigi den man taki un go didon baka. Want den man no abi a power dati, a sani dati. Yu mus luku tak' te den man singi a sani dati, brada, te den man singi a singi disi taki: Getsemane, Getsemane, na dyari na Getsemane. Drape mi Yesus ben. Den man e singi ben didon. Ma go luku ini a Anitri buku, a aria, dan yu o si tak' drape mi Yesus ben lidon. San? Lidon. San dati? Omdat fosi den man ben taki a taal, den man no ben taki didon, den man ben taki lidon. Lidon. Toch, drape mi Yesus ben lidon. Oké, resumerend. Mamanten, 6 yuru te nanga 12 yuru na mamanten. Kon klari. Oké, neti, kon bigin neti fosi. Oh, oké, oké. Want a neti fosi a sani bigin. Oké, tyari go. 6 yuru, toch, neti e bigin 6 yuru. So wi e kari 6 yuru mofoneti. Mofoneti, dan a e bigin dape, dan a e kba 12 yuru. Èn efu un wani taki mindri neti, dan na 9 yuru. Dus a no 12 yuru. A no 12 yuru. Na mindri. Omdat 12 yuru na a einde fu en. Dan 1 seconde erover, dan na musudei. Èn dan a musudei e go te nanga 6 yuru. A musudei e go te nanga 6 yuru. Oké, èn toch? 6 yuru. Dan wi e bigin baka 6 yuru mamanten, ya, aha, te nanga 12 yuru. Dan na mamanten. Dan na mamanten. Dan so 1 seconde abra 12 yuru, aha, dan na brekten, bakadina. Oh, oké, brekten, ya. Ya, den man e taki baka breki. Ya, rust, toch, den man na pauze. Oké, brekten. Toch? Èn dan den man o go blo. Meestal den man ben blo te nanga 3 yuru. Efu pikinnengre de dape, ala pikinnengre mus go kanti. Den man e taigi taki yu mus go kanti. Dan 5 yuru yu kan opo, 4 yuru, 5 yuru yu kan opo. Dan yu e lon prei. Dan te nanga 5:30, dan den man e taigi taki yongu, un go sidon, un go blo. Want yu no kan go wasi nanga faya skin. Den bigisma fu un ben sabi, a brudu mus kon baka. Want yu no kan nati a sma fu a kisi mankeri. Dan a taki ala pikinnengre un sidon, sidon. Toch? Dan yu o sidon. Dan te den man o ferteri bepaalde tori, dan yu abi bepaalde tori san na 6 yuru a tori o bigin. Ma yu abi tori san, èn dape meki den man e taki yongu taki ei, na mindri neti. Yu abi tori san yu o gi a 12 yuru. Yu abi tori san 12 yuru yu o gi, a prati fu dei nanga neti. Oké, ma now un doro 6 yuru, mofo neti, pikinnengre 5 yuru un go sidon, want dadelijk un mus go wasi. Èn dan fu 6 yuru, dan yu e kon miti te nanga 9 yuru, dan na 9 yuru mindri neti. Mindri neti. Dan yu e kon miti 12 yuru, kaba fu a neti, dan yu e kisi 1 seconde erover. A mus dei baka. Mus dei. Oké. Kon un test en. Wi o hori en so. Di da musu dei kon doro, den fowru singi moi. Wiki opo, opo, wiki, un sribiman opo. Yu na dyariman, yu sabi toch, te mi taki dyariman, na tra dyari mi e taki, yu sabi san mi e bedoel. Dan den man, nationaal, internationaal, den man taki omeni yuru wan libisma abi fanowdu fu sribi. Ja, oké. Maar goed, wi o hori a punt dyaso, Sako. Wi o drai wan poku, dan baka poku, dan wi e go moro fara. Wi o drai wan poku fu Sopian. Sopian, ya.